Ang hatay bakago mokol kay hernay Juba mong boroni faino Shubray ni aro ni se fayo Chukabay hano bonos namo Ang hatay bakago mokol kay hernay Juba mong boroni faino Subray ni aro ni se payo Chukabay hano bonos namo Niniya kung no Boninang naraya Ninang iklay thangya Israel hano merengnai kaitor si chai tonggo thoya Ninia kung no moninang naraya Ninang iklay thangya Israel hano merengnai kaitor si chai tonggo thoya Yes, ani kabul takote buhuksong Nini kaitor, ani kaitor sini kaitor Sisa zaks hal brum brum Nono ano kati rui Shoi a kati mung Tayo nono tonnani bagai ano tonnani bagai Jengno tonnani bagai Bo thuya, bo sisa zak, bo always ready nini bagai So amuni bagai no ani Shoi Kristo tiyani takukte buhuksong ang norokno okok tini salani musungo nang saimandi te kabasa sidi te takiri sidi nang karak sidi nang saiman sidi nini kaitor bo thuya hopung sapung nonok protection ranani bagai kiriwoi nang soitana keplai khlaina taradi kiriyangai soitana mesendi te kaitor yang tike nang se keplayang di nang kiriwoi mogoi saisung khatong thogia angai soitana keplai khlaina lama taradi keplayang di kiriyang man bising de kaiton bising nanga soitan anona sikiri tonnai bornang mesenri mannai nang saimandi nini kaitor thuya bo sal brom bo hopung sapung every second every moment none of protection rani bagi ready so ani kapang ta khote bukso nang saimandi abono so yes belaino wana masingsa haika wana wi tongjak na ningsu nogos ma sobjagi tongsinai 21 days belaino kabang ma borong ni bagai obono accept klaina ni belanya kutuk nai phiaba no jesuk phano abahai jengjal faiteng jesuk phana lama khajang thangi tongtong o jora bahaino nang sabono nang khatungnai sabono nang tui nang kaksangnai sabono nang bebak yafanai mala nini kaitonos nang yafardi tang male he always ready to protect you bo sal brum bo hor brum be bebak sorauna tiar nini kaito thuya saboni bagai nani khamang ta kote busong takirdi tawana di nini kaito nin logito nono chobanan bagi amen